Lason kechokche mati ko, laso vo aphu ke nesi long nangji chinilo bo. Kalima kalang rat atum ho. He mati ko mali netum ke nangchinidundedet le ho. Nangchinidundedet ti kameli nang ta. Nava nang kuri. Nangkethok artho pingting pingting le laso vo aphu nanghang ta neke. Nangpisi nangpipe le ko. Pamu bendan ne nangpudunlo mati ko, nephan nanghor nangne laso vo aphu. Nanghor nangne ti puta ne nangpudunlo. Nangtumsi nanghor bor-idet mati ko. Neke non an apor ne varang le rok apor ke neke bang hare chipi chipipe le ko chinilo bo. Ba ko nang ta thandun me mati ko, ne van nangdungsi dokok ke nang ta. Ne malomso phingdam lang puta ne nangphan nangthan kanglo mati ko. La malomso ne kaphingdam pen kevangdet chot ta nang vo aphu ne vo aphusi nangdengpidundet ko nang, nangchipinoi. Ne van nangle rok apor ke ne ta kopusi nangphan nangchipipo mati ko, ne ta ne ma ne san do ho chinilo bo. Kopi aphan ko nang ma nang san do aphan ko nang kachipu. Nang kethang aman ta ave ko chinilo bo. Kopusi kavede lang mati ko, ne van vo aphu patan theklonglo bo. Ne man do mai ma lale nang lang ho chinilo bo. La ne vo aphu nangchutchidundet ma lam chepathek rat kamji ko nang. Ne vo aphu nangchipinoi chinilo bo. Thang er ta nangpipelo ko neke nangphan kaphingdam pen lapu-an pavangdet to chedet le. Ba ko ne vangdet-o pusitame ne van ke nangdungsi bikangkoklo mati ko. Theklonglo bo nang ta ne van do puke. Do puke ne ta chinilo ti ko sita nang bang avedet ke kopulo ne ta thandun thekpo de. Nang ko de nangchipinoi non ma. Pila ma ko la vo aphu isi ajoine pen nang ta lapu-an nangchutchidun re nangnelo ko. Kopi ha ko kipu, la vo aphu ajoine pen nangchutchidun re ri pu ha. Nangchutchidun re kamali neke, nangpipe te nang van tame nangcheprakdunlo chinilo bo. Ba ko nang ta lapu la pa vo aphu pen ne lapu-an nangchutchidun re nangnelo ti ko. Nang ke kecholongver tangdetlo mati ko, ne kecholongle pinlang mati ko. Lasi neke nang jong hile nanghang thomkep ta nangpisi nangpipe le ko neke chinilo bo. Nangpipe kamali neke nang van nangchepraklo chinilo bo. Ne van le nangcheprak ta, ya le nangcheprak ta neke nangpisi nangpipelo chinilo bo. Nangpipeveklo ke di. Nangpisi nangpipelo ti ko neke ho. Ahoklo ke di. Ahoklo ti ko nangpipelo putangdet le. Pulote neke nang van nangchepraklo ko chinilo bo. Nang van nangsek lapu neke ne van chevandet di. Avo aphu chinilo bo. Oh, ko nang ta lapu-an nangchutchidun re nangnelo putangdet mati ko. Kalite neke avo aphu var phiri ko neke habit chinilo bo. Mo ke nang ta cholongle ne ta cholongle chinilo. Sorry ass DJ.